muŋ ne ke la? N be a invite la dinner la. Yeah, after n be i call la i naa naŋ. Yeah, n be i call la i naa, niŋ i naa dinner dulaa to. After so, niŋ a bata diyaamu, i be a video la. Yeah. Thank you so much. Hey, wo le faŋo mu naŋ. So, niŋ n ŋa wo soto, wo be a repeat so. Daal, maa wo to de. Wait, nte yere si help. N naa la. N be i maakoyi la fo i la ɲiŋ korodaayaa soto. Te n be a repeat so, a te jari la koteŋ. Daal, ŋa a fo last time. N faamaa naata de, ka lafi ka n samba America. So, niŋ n la kumoo ɲaamoo kono de, n te taa noo la. Te nte maŋ lafi, miŋ be ite ɲimii la, miŋ be ite repeat so la, nte maŋ lafi wo la, Musa, n be ku. Daal, ite ye a loŋ n faamaa ŋa i la kumoo jamaa lafaa a ye. Thank you. Ŋa a fo a ye le ko ite mu n na friend kendoo le ti. N faamaa duŋ nte lafita miŋ na, n faamaa lafita wo le la. So a maŋ diŋ soto niŋ a maŋ ke n doroŋ. Niŋ n ka puru a ye n samba, n faamaa puru a ye n samba, mu kuu niŋ ne. Billahi wallahi tallahi. N na moo, niŋ i ye n maakoyi ɲiŋ kuwo la, n faamaa be i samba. Sister, kana woori, ɲiŋ keloo miŋ be i la keloo ti, n be ɲiŋ keloo kele la le fo a dandulaa. Galo, niŋ i ye n maakoyi, n be i kooma la with full force. Niŋ i ye a invite dinner luŋo meŋ na, i ye a fo n ye. N be a invite la le. I ko so, miŋ mu a la kuwo to, i ko kii diyaata, party diyaata. Maaleykum salaam. Hi, baby. I la kuwo ye muŋ ne fo jee? Ɲiŋ. Siraŋ kana nena. Ŋa n tango ba sa, parce que aniŋ semester la ka. Diyaamu nemu dara. Ɲiŋ wo kay. Ɲanta diyaamu fo la ɲiŋ na kuwo to. Ɲiŋ ne kuu fo ɲiŋ kuwo to le de. Ɲiŋ sey ɲiŋ ne kuu. Hey, a be a je, ma siraŋ baka. Siraŋ baka. Nda be ɲiŋ kina mo me ba kara ɲiŋ tiŋa de. Ka sey sey ɲiŋ buura ɲiŋ. Hey. Nte maŋ haaɲi tooɲaa. A ɲininkaa ma, a ka muna domo saa. I ka muna domo, i maakoyi jee. Nte jibe daari. Nte maakoyi ɲiŋ waati kono, i ye a loŋ ɲiŋ kuwo meŋ n be a explain saayiŋ saayiŋ. Wo le ka n baloo bee samba teŋ. N na taa fo niŋ n ye comme, n ye video call ke teŋ. Ka tara complain kaŋ, babe, muŋ ne keta i la, fo i buka domoroo ke, n ka kuroo dii i la a siiriŋ, n ka everything bee dii i la a siiriŋ. So, muŋ ne mu problème o ti? Obviously, a be diyaamu la. N buka lafi ka jee explain na. Kana explain na, explain na ko be. Kana explain. N buka lafi ka jee fo a ye. Waaye niŋ. Namu. Bari a tula yanti ba loŋ ko ma. Ntolu maŋ soŋ wo la. Aniŋ wo loŋ faŋo i ye a je, n be drive na nuŋ, traffic light bi taa kaŋ. Ŋa a je moto BM feŋ kono. Hey, wo mu jumaa ti? A maŋ wo explain n ye. A maŋ wo fo n ye. I ni kuwo i maŋ wo fo n ye. N ka tara a ma sometimes, ŋa a niŋ sukaradi kiliŋ je moto kono. Hey. Bari i ye a loŋ saayiŋ, sukaradi kuduu. Hey. Ke a moyi baŋ. Tenama. Namu, muŋ ne be keeriŋ, muŋ ne be keeriŋ? Namu, a ko kata ka niŋ i ye doroŋ, ŋa i to kay, ku buto doroŋ. Ko bati ko ɲiŋ fo na. Nte faŋo ye a, bati doroŋ. Ha? Ɲiŋ nuŋ ma, ɲiŋ ka ko do wonda ma, nte ka a fo n ye le de. Baake faŋ de. Hey. Ok, muŋ ne be keeriŋ pour bati? Yala to ta hali na ta fo fala, ko kana kamba ma. I lafita meŋ organize. Yeah, last time comme miŋ fo i ye nuŋ da. Pool party muŋ ne be keeriŋ? A ka a fo n ye last time, ko ŋa pool party le, ko ŋa ko doo dii la, ko ŋa organize, ko ŋa finti ŋa faŋ. Babe, bari hani ka a fo n ye. Babe, ko, i ye a loŋ, n be a fo la i ye, n ŋa a fo a ye ko niŋ i naata niŋ i be a kacaa la. So, a naata nuŋ last time, pour ŋa wo le finti, n ka a je wolu taata nuŋ i si doo, n taata nuŋ gala dinner. So, n bata la ko ŋa finti, a la finti kuwo a ka to wo le. Nte duŋ niŋ n finta, n faamaa ka n kili, a buka lafi ŋa kambaanoo soto. Ko wo loŋ. I know, I know. A fo n ye babe, i lafita feŋ feŋ na n be a bee ke la i ye, bari kambaanoo fata wo le. So, ko bari muŋ tumaa le? Ɲiŋ sibito meŋ ka naa. Saturday meŋ ka naa. Saturday meŋ ka naa. Daa, i ye a loŋ ŋa i loŋ miŋ na. Kodi kuwo ɲiŋ. Kodi kuwo ɲiŋ. So, i ye a loŋ miŋ na. Ke juuna, comme a be organize. No problem, saayiŋ, ite be a jiibee la, ali ye a soto la, ali ye a fo i ye Jeneba sii la. So, drink niŋ everything. Everything daal. Yeah. Aniŋ jiginoo niŋ feŋ teŋ. So, baby, ni be order. A fo n ye jaloo, so nte be kodoo dii la. Ate le ye a calculate jaloo. Baby. No problem. La tela le. Kay. La tela. No, nte a malundi la. La tela. No, no friend ke noo la ma. La tulu kay. Mashallah, ŋa like la baake ko. But saayiŋ i ye a miira budget ɲiŋ be ke la jelu le ti? Budget, like, Asma, nte bandi. Jara ite moolu la, so ŋa ke 15 o ti rek ŋa a je. 15,000. Yeah. No problem. Asa niŋ ŋa 15,000 o dii a la, saayiŋ somandaa. Okay. I naa hono, ŋa 15,000 o dii. Okay. But niŋ a maŋ sii rek, a tara i ye call. Because n be miŋ invite la jee. So, n na terimaa doo bota Finland, doo bota America. So, n be lafi la i naa jee. You can understand? Yeah, yeah, yeah. Balaa ɲiŋ maŋ waati, ɲiŋ fo ne maŋ toogu ma, n maŋ organize ba pare. Waaw, amuloo haalis. Amuloo dara. Amuloo buuma. So, niŋ feŋ feŋ maŋ sii doroŋ, liŋ doroŋ, after n be drive fo kii la, i na kodoo naati. No problem. Babes. Hani ma la, ŋa i loŋ miŋ na doroŋ, i paree de. Ey, Namu, i loŋ ŋa i paree la. Because of yala meŋ, n na daa bula moo doolu faŋo, n be wolu sukaradi ɲiŋ, n be wolu invite la jee. Yeah, i be a je ɲiŋ gaaɲi de, be attract. Yeah. Shy Boy, Money, Shy Boy Production. Beni kila tebi madi moye kasi kana fa. Beni kila tebi madi moye jele ɲalela. Kana mana se la maloya. Nani bali kosi bali ya fama. Ala diyana mo nani bali ya fama yo. Ya Rabbi, o i la miiriya tuma le baranto. Ya Rabbi. ye madimoo mu ye jele ɲale la. Ko i madimoo mu ye, madimoo mu ye kuma kande la. Kana mana se i la maloya. Nani bali, kosi bali, ya fama. Ala diyana mo, nani bali, ya. Ite ɲiŋ na ɲiŋ mondiŋ ko. Fo ite janji be kuu ke baŋ? Ko nte wala na moo nte, n be a nooma pour futuwo siyo i kono. Hadamadiŋo meŋ hani koridaa maŋ a saŋ nuŋ. N be n be dene ka sii faalu melu duŋ. N ti maa ko musu koto, wo a tara dindiŋ mereŋ na. Hani sabali jani. Naa duŋ to wala fo. Salamu alaikum. I be n kaŋ ɲaama le de. Billahi. Ala, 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 dindiŋ kendeŋ kay, dindiŋ kuluuri. N ka na, ala. Dindiŋ kuluuri. Yee. Wala. Ili ya be fine. Taxi. Ay, da, da, wala. Ko du jaja. Wala ne ka fo moo ye sabari. A jibi ba. Para tora le dindu me yari kor tana dun tija. Ndeysaan. Ay, ala. Jiyo, feŋ buka taa. I ko di? Kabiriŋ n naata jaŋ jiyo maŋ. Ite wo fo i ɲiiɲaa. I baa maa le? N baa maa bugu. N baa la la ko mane mane. Iyo, no. Ɲolu ŋa a miira, ɲolu meeta ɲiŋ naafuloo soto la le, a be deeriŋ a kaŋ. Ɲiŋ jibe, ɲiŋ jibe, ɲiŋ na poo jibe, muŋ ka firi firi samba, feŋo be mala mala rek. Haa? Ɲiŋ niŋ nte loo keyo kalantawo miŋ ye a loŋ ko, a ka dookuu ke, dépense tambu. Ite wo taa a be wuuri la de, a be bundaa ni paro. A be nuŋ ɲaama, ŋa a loŋ ko wo te labaŋ noo la, a te continue noo la. Bari, haa, paa bii ɲiŋ naamita dookuwo la. So saayiŋ, ite ye ɲoŋo miŋ decide doroŋ, n si a samba wo ɲaama. Kaatu kuwo, saayiŋ wo kay kuwolu be koleyaariŋ ne. Haa. A maŋ easy. Bari, i lafita a la ɲaama, nte lafita kuwolu ɲiŋ a ye continue, because saayiŋ ntolu mu family le ti. Haa, kuwo a keta family baa le ti saayiŋ. So saayiŋ dookuwo ɲiŋ, i lafita a la ɲaama, n be a taa la wo ɲaama. Ok, saayiŋ wo kamma, saayiŋ ntolu, par episode. I la episode, fo i la scene la, fo episode la, fo airtime. Niŋ a ye video soto, n be i joo la 1200. Niŋ a maŋ video soto, 800. Comme like, baawo before atolu le faa ko doo ka ɲiŋ. Only on air radio. But comme miŋ faa la, faa la TikTok involve, faa la visual. Moolu ɲaa ka je, you know, seeing is believing. Ntolu la kaŋo ye a fo moolu ye ko i ye ɲaa ka miŋ je, i ka believe wo la. Bari ka taa diyaamoo rek ko doroŋ. So, niŋ ali be na any business advert ke, niŋ a tara with visualizing, 1200. With no visualizing, camera ti jee, audio ke saŋ 800 parce que. Ok, ŋa i la kumoo moyi le. Bari i ye a loŋ saayiŋ dookuwo ɲiŋ a koleyaata le. Aniŋ pour ka ɲiŋ jooraŋolu, ŋa ɲiŋ radio station moo jooraŋolu seerita le, pour ka a soto a seerita le. So, price o ye ɲiŋ miŋ fo niŋ, nte lafita i ye i buloo lafaa domandiŋ. A dooyaata le. Ibrahima. Haa, n ye miŋ fo n maŋ bala wo la. I ye a loŋ, niŋ ntolu ka travel ka taa movie, ka taa, wala ka taa advertisement olu dulaalu, n ka travel le, n ka miŋ spend, a ka siyaa le. Aniŋ saayiŋ, n na staff olu, I have perfect staff olu miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ka advertisement o ke faŋ, n ka call soto le miŋ ye a loŋ ko, n ka order soto le miŋ ye a loŋ ko, n ɲanta ka taa dulaa doolu fanaŋ. Aniŋ n ka tax fanaŋ joo le. Wo kamma le wo la naŋ ko i ye i buloo lafaa. Ok, c'est bien. Nte ŋa a loŋ ne ko tax wo ɲanta ka joo, tax wo is every lawful student, every lawful, miŋ ye a loŋ ko nationality miŋ ti, banku diŋo miŋ ti. I be bankoo kaŋ legally, fo i ye tax joo. Ntolu la company dammaa ka miŋ joo tax saŋo. Saayiŋ, a raise for almost 75,000 dollars. And saayiŋ, and ŋa a loŋ ko within next month, 2 months back, next year back, 100,000. Ah, bala, so, wo kamma, no, listen to me. Ntolu, we have family. Yeah. Ntolu la family fula. Ka miŋ fo i ye tooɲaa loŋ. Because ntolu la dad kabiriŋ a be baluuriŋ, you know, m be strong de ɲaameŋ, and then now it's different. Saayiŋ ntolu faŋolu le be business o try kaŋ pour a ye wuli, you know, a ye bambaŋ koteŋ, a ye strong, you know. Okay, saayiŋ. Saayiŋ, video ɲiŋ m be a ke la 2500. Feŋko ɲiŋ ŋa a ke 1500. Audio ɲiŋ ŋa a ke 1500. No, wait, c'est pas possible. Ŋa ɲoŋ maakoyi, ŋa ɲoŋ maakoyi doroŋ. C'est pas possible. Man de bëgg naa la. Bëggantuma la, bëggantuma la. Man de nob naa la. Ate ka bundaa lippa. Ŋa fooree le ka a bula. Kana wo fo de. M maŋ lafi wo siifaa la, sambi n na taa maa dande. Taaɲayaa kana ko. Kana wo fo. Ye n fo ma, kana taaɲayaa ko le. Bari jande kuu bi jee. La ilaha illallah. N fanaŋ buka feeyaa n taa la de, bari a daa jikoo tuma doo fo n si feeyaa. A maŋ tara fene jaŋ fo yaayoo, n ke ɲiŋ na jaŋ jiibee fo, ɲiŋ na faana santankoo be tii la. Dulaalu bee be dadaa. Kabiriŋ ate be Jamani, a be kalantayaa la Jamani. A ye kalantayaa ke Jamani, a ye a ke Jamani. Fo a ka duroo kooloo maŋ konte maa la. Niŋ a naata, niŋ a ye a dundaa fanaŋ doo meŋ, a be n na bundaa lippa la. A te dépense dii, a te n daa saamandi. Ntoo maana wo ne keta, bari niŋ Sibo ɲiŋ futuwo faŋo. Sibo. Ŋa futuu kee miŋ ka ɲiŋ dadante. Sibo, i hakkili tu Sibo. Haa, nte de ŋa Ala tentu le. Nte keemaa mu diina moo le ti. Saatewo bee ye a horoma, saatewo bee ye a buuɲaa. Woto hani a tara bii a maŋ feŋ soto, m be a loŋ na ko Ala la ɲinta wo la. Bari ite ye futuu ke, i be i kee tiɲaa. Ite siita daa wo daa i si i kee tiɲaa. Wo mu ite le ti. Kaakali ɲiŋ ke. Wo mu ite le ti. Wo mu suturoo ti. Fuyi, wo mu ite le ti. Ite fo ite, nte be i fo ɲaa la niŋ i ka taa. Niŋ a wo mu ite le ti. M ba nte na taa. Ite n kee a maŋ ke feŋ ti. Wo mu ite le ti. Fo so fo i kee. Nte saayiŋ. Hani i kee maŋ kana kurutoo la duŋ. M maŋ koto a taŋ kotondi la. N si n kurutoo duŋ ŋa n dadaa fo ka jaŋ kaaɲaŋ. I ye a loŋ kurutoo mee daa. Kati la. Haa. N si n kurutu. Kurutu koo tu jee. Ɲiŋ na jaŋ jiibee, faanaa le be tii la, lampoolu be mala la. Niŋ i la taa, m be a dandi la jaŋ ne, saama koteke niŋ n dakata ite la haajoo, ŋa taa n na haajoo. Wo maŋ taa saf. N tara soŋ na, ŋa tara siiriŋ. Wo maŋ taa saf. N tara soŋ na. Wo maŋ taa saf. Nte keemaa de tooɲaa tooɲaa. Nte taa findita. Bari a ko bari jika kuriyaa miŋ na nte be wo fo kaŋ. Bari moolu keemaalu bi jaŋ, minnu ka bundaa pam pam i kaŋ. Nte be suutariŋ n taa kaŋ. Ye faŋ keemaa le saatee la Elfa. N lafita futuwo la, kana taa. N ko nte musu kotoo taaɲaa faŋ kana m bo a to. Dindiŋolu ne walla kana tiɲaa. Na wo ntelu niŋ ite taa, ntelu le be size. Dindiŋolu kana wala ke nte de, musu kotoo taa, n si n kurutu. Musu kotoo taa mo, n daa bota jee rek, n si n kurutu. Dindiŋolu ko meesoo muŋ jindi fo n kooma ŋa a jindi. Wo ye daŋ ne. A maŋ daa. Wo ye daŋ ne. Nte musu kotoo taa. Niŋ i ye moolu sii jaŋ wo ke, nte maŋ lafi sonko. N si sonka. N si sonka, ite le be n nooma. Nte mu fitina moo baa le ti. N ye a loŋ, niŋ musu kotoolu be siloo bula. Nte kee kabiriŋ a be 12 Jamani saatee kono. Hani kabiriŋ a naata jaŋ, a ka naa fo duŋ ne, a ye kurutoo duŋ, a ye tii saatoo la, a ye jinoo laa a kaŋ. N si n tipu, ŋa n topu. Ŋa n bukusoo duŋ. Ŋa n na kuru fenkoo ke n kuŋ. Namo, ntolu ka feŋ baalu duŋ. Ŋa niŋ i ye a noo, nte kee taŋ koto niŋ. Nte musu kotoo taaɲoo fo ŋa koto wala. Bira buna taaɲoo la. Musu kotoo taaɲoo yaa nte. I ka miŋ fo, musu kutindi waati le de, saayiŋ i ka taa fo. Nte ko n kotoota. Joŋ si nte je saayiŋ nte ka a fo ɲiŋ kotoota le. Nte niŋ kotoo ka, n ko, n kana kuma kaŋ fo ɲiŋ. Abulaye wo de, wo boora a je koyita. Nte la Abulaye. Nte la Abulaye. Nte la Abulaye. Kunta la ɲaaɲandi. Kunta la Abulaye be ɲaaɲandi, bari kee ɲiŋ maa la. M be miŋ na. Nte la Abulaye. Kana mo woy Abulaye kamma. Nte la Abulaye. Sibo ye. I niyo jii fo bii nte ɲaama. Wo de ɲiŋ ŋa ke 1500. Non, oui, c'est pas possible. Ŋa ɲoŋ maakoyi, ŋa ɲoŋ maakoyi doroŋ. C'est pas possible. Oui, c'est not possible. What's possible, no la? Listen, because ɲaaji, it's too expensive. How many times you want to air on your media house? Yeah. Not three times a week, or one, two times a week, or how many times? Every day. So this is just like family thing, you know? Yeah, but family thing bi jee ɲaa wo ɲaa, Mohamed. A jiibee rek. So, never to air la, even two times a week la. Moo jelu le be wo lamoyi la? Moo jelu le be a jiibee la? We don't know. Guarantee. How many subscribers, actually, how many followers soto? A siyaata le. Mun guarantee le ko wolu bee be wo lamoyi la within a week or month. Kaatu n kana media doo yele miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ TikTok o, ɲiŋ, a too duŋ faŋo, ɲiŋ Facebook, a bee. Wo dammaa, saakatumaa Facebook live faŋo. So, certain thing bi jee, Ibrahima, c'est Ibrahima. Comme, like, Alpha ye a loŋ, ite niŋ i faa la, ite sawo i faa teroo mu i faa la. I maŋ faa paasoo. But business o, i maŋ family fanaŋ fee bo. Ite wo la na family. Sure, man. I la video, saayiŋ, ite moo jelu le ka ite jiibee online saayiŋ? Ite maŋ video feŋ ko soto. Ŋa a loŋ ko i la audio. No, niŋ i taata Facebook, Facebook n ka view miŋ soto jee, doo bi jee a ka taa fo 10K, wala more than 10K. 10,000, okay. Yeah. Okay, YouTube also, maybe, doo bi jee i ka 2000K soto. Yeah, TikTok dammaa, wo m buka a fo noo, wo ka taa something, maybe million plus sax. Well, nte maŋ naa i la media house o miŋ ye a loŋ ko video license. Nte maŋ naa, I don't come across them. M maŋ i je noo na, right for now. Because ŋa a loŋ ko, niŋ Fama la dookuwo, audio voice le maa bi. Ali ka audio rights. So, kana saayiŋ, ali ka na company dundi ali la video rights system o kono. Komi moolu ka a je view into TikToks and into Facebook, YouTube. Well, it's good for our business. Haa, aniŋ kuu kiliŋ fanaŋ, n si agent o fee naŋ miŋ ye a loŋ ko i be connection o ke la, niŋ alitolu, ali ye dookuwo ke fo. I ye a loŋ jaŋ connection o, wo le ka dookuwo fee naŋ, wo le ka customer fee naŋ. I ye a loŋ agentolu la bandiyaa le ka siyaa, agentolu ka miŋ ke, agentolu la, bii i maŋ moo meŋ deemoo la. Agentolu la ka, aniŋ agentolu le baakoo tiɲaa. Yeah. Agentolu, niŋ i dunta daa wo daa tiɲaaroo ka ke jee. Agent kuwo, nte maŋ lafi a la. Agent kuwo ka diyaamu. Agent ka tiɲaa ka live soto over 1 million views. Well, it's good. Yeah. Then if you like, but saayiŋ ɲiŋ, m be a like la you put this all on paper. Because nte fanaŋ taata saayiŋ, I will do my research on your Facebook, because i la Facebook page o tuma. It's important, yeah. Yeah, fo ŋa na feŋ ko ke. You are documented, if you document. Check, you know. Saayiŋ baawo business o la saayiŋ. I def, ntelu bi naa la office o to. Then I bring our business together, I put in documented, I sign. Okay. I will talk to my lawyers. No problem. Niŋ n na lawyer niŋ fanaŋ ye miŋ fo anything rek, fanaŋ I will get back to you. Yeah, sure. But comme like agreement o ɲiŋ, payment agreement o saayiŋ, if at all visualization o be jee, m be 1500 joo la, niŋ a maŋ ke visualization o 1000 dalasi. Mande wolu nala. Iyako wone, iyako wone sisan ciko. Sabali wo, zakalo e, wote sala, sabali. Biri, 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 biri wo, biri, biri wo, biri, biri. Kano, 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 kano foro wo, kano foro wo, kano foro. Mbëggeel, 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 li ci mbëggeel dafa bari doole. Mbëggeel. Man de bëgg naa la. Bëggantuma la, bëggantuma. Diyaamu, ite Sonko kuwo fo diyaamu. N si Sonko. Sonko le fo ye a tinna ŋa na kara. N si Sonko. Muŋ ne mu? N te keebaa kunkoyo. I ka a fo n te kana. N te keebaa kunkoyo. N si n kurutu. N si n kurutu fo a ye diyaa. N te keebaa, i be a la daaji ka jawuyaa bee fo la kuwo bee taa to de. Bari ɲiŋ ɲaa, kabiriŋ a dindiŋ ɲiŋ ɲaa ta. Wo le naa le rasta mu bari na ɲiŋ Jamani bankoo kaŋ. Hani tubaaboo naata mite le ka rasta moo bol. Ken si rasta le ɲiŋ ɲaa. Sonko ɲiŋ wala. Sonko, n te ka tooɲaa. Hey, hey. Atolu ɲiŋ duu miŋ ne keta, atolu ka miŋ ne Sonko? A ɲaa kiliŋo ɲaama, i ye a de ye a kala. Miŋ ne keta? Hã? A te jee de be siiriŋ. N be kuwo niŋ bee kanu la, kuwo taa la. Haa, n be kontoŋ na, bari i ye a loŋ Sonko be duuriŋ baake le, wo ye n jaahala feele. Musu koy, kabiriŋ i ye a bondi jee ne fo bii. N naata jee, n maŋ naa noo jaŋ. Siiɲooyaa koleyaata. Bari i ye a hadi wo baa le ɲaama to ye a muna koridaŋ kono jee ne. Wo moo le miŋ ye wo kumoo fo noo. Bari ate ye a fo n ka taa n kuwo bee ti. Bari alhamdulillahi, kabiriŋ n dunta ali la jaŋ bii. N naata santo juubee, ŋa faanaa le je bee be firiŋ firiŋ. Alhamdulillahi. Ŋa ɲiŋ tele baa je looriŋ ɲaati. Ko alhamdulillahi, wo mu Ala tentoo le ti. I ye a dookuu la. I ye a dookuu la. Yoo, muna i ye n bayi? Keebaa, niŋ ko i muɲa. Jumaa le buka i muɲa jaŋ? I la kuma ko mu gaaruwali le. Jumaa le buka i muɲa jaŋ, keebaa? Hani, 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 hani. A be gaaruwali le kaŋ. Jumaa le buka i muɲa, keebaa? A diyaata le. A diyaata le. Muɲoo mu i dantaa. Wo dam ye a je m be a fo ka a kuyaate, a maŋ tara muɲa ka a futuu. Sabari. A be gaaruwali le. Hani, gaaruwali. Hani. Muɲoo mu i dantaa. N si muɲa bariyaa. N si muɲa bariyaa. Hani, hani, ali sabari. I ye a loŋ miŋ mu problème. I ye a loŋ miŋ ke. Ko kumoo mu niisiriŋo ti, niŋ i ye a bayi a ka a baa le wali. I ye a banta. Bari fanaŋ, i ye ɲiŋ jali. Fanaŋ bi jee, hani batu de. Maybe wo le ye a tinna, aniŋ kumoo doo be, Mandinkoolu ka wo le fo. Muɲoo doroŋ a ka. Niŋ i ye kumoo doo fo, ite ka a miira i ka a fo ɲaamiŋ, a si a tara doo bi jee, wo ye a miira i be a te. Nte le ko. Ɲiŋ na ne ka a fo kumoo mu niisiriŋo ti. Kayira siloo la n na a fee. Ko niŋ i ye a bayi a ka a baa le wali. Naani Baasa, nte be taa la de. Kayira siloo la n na a fee. Seetaani kuwo maŋ sii de. Nte le ko. Nte le ko. Paasi le be i bulu. Fo nte le siloo la, ŋa paasoo doo. Ka ke ɲaa, moo mu ke mu ka da paasi siroo de, wo si paasoo doo. Moo miŋ ke fanaŋ ka tu bundaa kono waati wo waati. Moo miŋ ke miŋ a la. Ite le ka naa i ke la futuu problème o fo n ye. I la haaju. Yaa nte nana maŋ kontaŋ, nte musuŋo doo duŋ, nte yaa nte la futuu problème o fo. Ŋa n kee buuɲaa, ŋa a horoŋ. Niŋ i ye a je bii m be a fo la ko i kee maŋ paasoo dii, ite le ka a saata. Wala musoo i daa ɲanta mara. Bari nte ye paasoo dii. Ite miŋ ye a ko i kee muɲa, ite daa wo daa. I kee too tiɲaa la. Nte kee maŋ teŋ. Nte kee maŋ teŋ. Nte Ala tentu, i nene maŋ feŋ loŋ. Nte kee maa bota Jamani le. I nene, nte kee maa a nafaa le. Nte kee bota Jamani le. Nte kee maŋ taa Jamani, nte be siiriŋ buŋo miŋ kono. Ite nene be siiriŋ buŋo miŋ kono. Nte kee kabiriŋ a be Jamani, hani a la rasta fo tubaaboo, naata bitee tubaaboo ka a moo sii. Nafaa te a la Jamani. Nafaa te a la Jamani. Nafaa le be ite kee. Ko, atolu le moo jiibee ka naa, wo le jaaxali ko. Hani i ye a loŋ ɲiŋ ɲaa buka lafi n na. Hani bari. Bari n maŋ taa ɲoo soto niŋ a maŋ. Bari i ye a loŋ. Ka bo bii la, nte niŋ i ti taa. N niŋ i si taa. Nte. N niŋ i si taa. Nte niŋ i ti taa. N niŋ i be taa, nte kee maa bota Jamani le. Niŋ i kee maa bota. Niŋ a bota Jamani. Ali sabari. N ko Jamani, kabiriŋ nte kee bota Jamani fo bii, nte niŋ wo Jamani kawo miŋ na doroŋ, wo ye nte tiɲaa. Jaŋ Maninkoolu be siiriŋ banku buŋ kono. Naamu. Ite nte naata jiibee, i be siiriŋ banku buŋ kono. Waati wo waati nte niŋ keemaa ka duŋ buutu le ɲoo kaŋ ne. Ali si good, ali si fine. Ali si fine, kontoŋ de. Ɲiŋ mu ne moo moyi. Niŋ i naata i be a wele. Keemaa ɲiŋ ne ke. Niŋ ŋa kujja de, niŋ ŋa Ala tentu. Baayi maŋ feŋ loŋ nte la futuu buŋ kono. Bari atolu la jiibeeroo, wo le faŋo semboo be. Silaŋ atolu naata miŋ jiibee, wo faŋo jaahalita ali la kuwolu la silaŋ. Na moo la mu. M bula. Bari silaŋ ali sabari. Ye a loŋ, ye a loŋ, ali kana kuyaa siloo kaŋ de, m maŋ kuyaa la. Paasi be jumaa bulu de? Bula bubudinkee. Paasi te bulu. Paasi te bulu, niŋ n naata jaŋ waati doo. Paasoo dii la ali bee la. Awa, wo ŋa sii. Bari atolu faŋo ye a ke. Wo daa to. Ali te naa la nte nooma jaŋ, m maŋ paasoo dii ali la. Lafaa. Domandiŋ lafaa jee. Because saayiŋ nte media house siyaata. Media house. Ŋa a loŋ ko a siyaata. M maŋ balaŋ a siyaata. A siyaata, bari nte wo be ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, nte le be ɲaato. Jambar TV be jee le, aniŋ Halloween fanaŋ be jee le. Wo be i too le, nte le be top. Nte le be top. Niŋ i taata Facebook fo, n too i ka wo le follow jee fo. Yeah, wolu maŋ ke feŋ ti. I faamaa. Niŋ i ye a je n niŋ a meeta le, a ye n loŋ ne. Baba, moo ɲumaa la Baba ɲaaku. Baba ɲaaku. Bari nte farata niŋ wolu. Nte niŋ wolu farata baake fo. Sey Ibrahima, ite kuwo, ye a loŋ diyaamo be, ite kuwo miŋ taŋ fabula, siyaata baake audio la session. Kunuŋ niŋ bii maŋ kiliŋ. So, Baba la kuwo moo ke jee ko tiɲaa jamaa keta Baba kooma. Ŋa kabiriŋ n naata naŋ, ŋa a kalamuta ko ate kabiriŋ doŋ Baba bula, a siyaata baake le. So, wo le ye a tinna fo, a ko ye n dimi le, wala ko i la buuɲaa. Baba, ate le ko Baba doŋ baake le. Audio question, 1500, bii Baba. Ate ko doŋ Baba buloo kaŋ. Wo siyaata baake le. Dookuwo le koleyaata, dookuwo le koleyaata. So, wo le ye a tinna price o ɲiŋ ŋa a ke wo ɲaama. Wo possible. Baba le Baba doŋ, saayiŋ nte ŋa miŋ kunkundi ba. Haa, ŋa a loŋ ko a siyaata. 1500. Haa, ŋa a loŋ ko a siyaata. Ŋa a loŋ ko a siyaata. Domandiŋ lafaa, domandiŋ lafaa doroŋ. No, not possible. Ibrahima, i fanaŋ ye a muta wo to, you know. Not possible. Aniŋ maa be naa cakoo saayiŋ. This month, m be busy le. So this month, m be busy le, because Monday, appointment soto. N ɲanta Abuja faŋo, bari m maŋ a taa noo faŋo, bari ŋa na appointment. Bari wo janfata le. Nana yena, nana ŋa na staff soldier. Fo ite maŋ tara dookuwo la. Ite ko i ye million views le count ko, i maŋ tara dookuwo la. Nana doroŋ. C'est vrai, le boulot. Nana, no, ye a loŋ muŋ na n ko i nana. Nana doroŋ. M be a jiibee la, m be a. I si kuu doo miira fo miŋ ye a loŋ ko is different with this contract. M be projet ko dii la le. M be test la wala. Bisimilahi. Abaraka. Ok, abaraka. Musumaa ni le moolu ko to. Ok. Bisimila. Baby. Ni tenten doko tenten fasibali. Sura bitele i fe. Ni bali wata bi na kaloe. Wote sala sabali. Buka sino, buka lono, buka lano, i la kano bulu, chérie. Buka sino, buka lono, buka lano, i la kano bulu, baby. Yalla, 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 bodi. Ɲiŋ ne Baba, ɲiŋ ne Baba faa le. Musa boy, ko nte be a la kumoo bee study kaŋ ne, m be Ɲiŋ ne Baba faa le. Man, i ye a faa le de, man, you know, ɲiŋ kotoo ke nte fanaŋ ye a miira ɲiŋ mu moo honest ŋol ti, boy. Yala, i wa ko ɲiŋ mi daba fo no dendi la. Ila ye man, you know. Boy, ɲiŋ na ɲiŋ boy, saayiŋ to, a jiibee ntolu dammaa loŋ kee ti n na family kono jaŋ, ntolu loŋ baani. Right now, muŋ be right now. Karoo n ka miŋ soto. Right now, karoo n ka miŋ save family account. Niŋ ŋa a fo i ye, you cannot believe it. Before, Baba ka buka feŋ save, 50,000, 25,000, 30,000, Baba ka wo le save. But saayiŋ bii hundred and something nte ka wo le save. Look at that. Family, and wo niŋ expenditure bee bondi jee, hundred and something. Baba ate dunta ɲiŋ business olu kono le, a maŋ karaŋ, man. So ite karanta, you know, wo naata maakoyi, you know. So ite, you can do a lot, you know. So i meeta business o ɲiŋ kono le. Niŋ a tara ite maŋ ɲiŋ dulaalu bondi a ye ɲoo to jaŋ, you know. But I don't know, you smart, man. You know things. So, no, m bi taa le, m bi taa le on Facebook. You know, i deal o ɲiŋ taa. Niŋ n pareeta ŋa taa i la office o to, m maŋ a loŋ n bi taa jee, m bi taa jee le, n ye a kacaa. Wala i fanaŋ like, moo miŋ i fanaŋ saayiŋ, ka taa musoo ɲini doroŋ, i fanaŋ sii suwo kono, demande. No, musu kuwo kana wari, moo kacaa kuu la, because meeroo fanaŋ, musu ti jaŋ miŋ ye a loŋ ko a ka a maakoyi tabiroolu niŋ fenkoo la. Mbindaanoo fanaŋ, miŋ be jaŋ, you know, sometimes a la kuwolu ka siyaa le. So, m be a jiibee la daal. Nte bi taa la n na buŋ kono foloo, you know, because n naata jaŋ kaŋ. Okay, no problem. Yeah, baraka baake. Yeah. Paasoo m be wo dii la ali la, fo nte soŋ na wo. Yaa, a wata duŋ buŋ kono ŋa i batu baŋ. M bula i boolu daa to. M bula, m bula baŋ. Awa. Naa paasoo dii ɲuŋ na. Naa paasoo dii ɲuŋ na. Ah, ok. Nte jaahalita le, nte le moolu boyi naata i la. Bari tooɲaa, tooɲaa. I diŋo jamaa labaŋ bulloo le kati. I ye a je le de. Buŋo bee be mala la. Alhamdulillah. Alamaa Ala ye a so kayiroo la. Amiin, Allahu ya Rabbi. Siimaayaa baani. Fo i diŋo duŋ be daamiŋ to, i diŋ musoo, a be taa dulaa daamiŋ. Musoo, ntolu buka taa, komi niŋ ŋa fanaŋ ŋa kurutoo duŋ, fo nte ti taa wo le je. A si taa noo jee le ko niŋ taa si. Ɲiŋ tambita kurutu duŋo la le. Ɲiŋ tambita kurutu duŋo la le. Ye, i si taa noo jee le ko, eh? Naa le, naa paasoo dii ɲiŋ na ko. Ka ko ɲiŋ na ko nte jaahali ko, bari n ko ali ye a talaa. Saayiŋ ko paasoo be ite bulu, a jiibee de i ka. Feŋ te n bulu. Ite fubaara diŋ. N bi taa la bana. N bi taa konto. Yoo. N kili na, n bi taa konto. Bari wo duŋ ali niŋ sonkoo kana naa n fee jaŋ. Ala bula la nooma. Wala bula te nooma bari n maŋ lafi sonkoo. Wala n bi naa la fo domori dii ma kuma. A be jaŋ, a maŋ tara fere, niŋ a maŋ ke diyaamu baa kenseŋ. A be ke. Fuuriyaa maŋ landi foloo, a be kee dundi la kee be taa la. Kee dundi la kee be taa la. Wula naŋ ŋa jee tu a ye. N bi naa la. N bi naa la, kaatu ŋa a loŋ ko niŋ n naata, i be domoroo muŋ tabi la n ye, n be saataroo fonke le kuno. Hani i ye tooɲaa le fo, i maŋ saatara fo, i ye tooɲaa le. Sénégal le be a bulu. Wo ka a fo ça va, ça va. Yoo, bari itolu ye a saba ɲoo. Saayiŋ ça va doroŋ ne ka kuma. Bari i ye a saba ɲoo bulu jee. I ye a loŋ nte be resiiriŋ. Namo. Bari kara yaamari a kee sutura. Ɲiŋ maŋ ke musu futuu la. Nte kee kabiriŋ wo le jamaanoo a ka a fo n ye Ala si kala. Ala si buutu. I ko Ala si kala. Kodi jumaa tara? Kodi jumaa tara? Fo nte le maŋ paasoo je. Nte le maŋ fo n ŋa taa je, nte le jaka mun sokono. Mariama. N ko. Baako dayele. Non, n maŋ tara baako dayele. N maŋ tara baako dayele. Maria. Ɲiŋ kodoo ɲiŋ. N maŋ tara a dii de. Kumoo fulanti. Ŋa saba njaŋ ke naani ti. N maŋ tara paasoo kodoo dii la de. Nte le maŋ a fo a ye paasoo te. Dansi wuli kinoo, ite wo bula. Dansi wuli ki, ite na baakoo bula. Ite ɲoŋ. Na baakoo. Baakoo bula. Ma kodoo, ma tala la. Ya di no. Ma tala, ma bi no tema. I ma feŋ ke, ma buka de ma. Ite ke fuwaare di. Ite ke fuwaare di. Ite ni ala buka feŋ ke. Ɲaa no, nte ke bula jamani. I jamani ba. Ma tere ba. M bula. Maria, m bula. Niŋ i maŋ bula, n be i poku la de. N be laa la jaŋ. N be i poku la de. N be laa la jaŋ. Niŋ i maŋ bula, n be i poku la de. N be laa la jaŋ. N be i poku la de. N be i fitina. Kodoo tala. Saatee moo la, n na badaa tele. Kodoo tala. N be i faa de. N ye faa, n ye faa. Ite fuwaare di, ite ke fuwaare di. Ite ke ni ala maŋ feŋ soto. N t'i daa ko. N kele le. N kele. I ka a fo nte ke bota jaŋ. Ali, 100, 100 naŋ. I ko moo 500, 500. 70 le be n bulu. 10, nte 10. Hakkili. N be i faa la. N be i faa la. Haa, ali kana ɲoo faa. Moolu be ɲoo faa, i la koridaa kono i be silaŋ. Naa, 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 naa. Yoo, naa, naa, ite fanaŋ ye n na kodoo dii. I le taata le. I niŋ moolu be kodi talaa la jee kete. Fo nte taata 100 kamma na, naa dii. I naata wo dii la. Nte ye a loŋ nte be kono to. Hani kafiloo ke baa kaŋ. Niŋ i fintita, n si a dii i be ɲoo faa. Ko ali kana kele koteŋ ke, ali kana kuu duŋ ɲoo to, i ma koteŋ ke. Bari i ye a mara ɲiŋ na kuwo faŋo, miŋ ne bi jee, miŋ ne mu i ko i mu teeroo ti, bari i la teeriyaa jahaaloo warata le. Teeroo miŋ ka tu ɲoo ti defantee la teŋ. Haa, nene ɲiŋ teeri siifaa de, wo jahaaloo warata le. Shy Boy, Money, Shy Boy Production. Beni kila te bi madiŋo ye kasi kana faa. Beni kila te bi madiŋo ye jele ɲale la. Kana mana se i la maloya. Nani bali kosi bali ya fama. Ala diyana mo nani bali ya fama yo. Ya Rabbi, ko i la miiriya tuma le baranto. Ya Rabbi, ko i la miiriya tuma le. Ko i madiŋo mu ye, madiŋo mu ye, taama ɲale la. Ko i madiŋo mu ye, madiŋo mu ye, kuma kane la. Ko i madiŋo mu ye, madiŋo mu ye, yele ɲale la. Ko i madiŋo mu ye, madiŋo mu ye, kuma kane la. Kana mana se i la maloya. Nani bali, kosi bali ya fama. Ala diya.